Nyob zoo lawm ib tsoom phooj ywg lawm, hnub no yog hnub uas coj poj niam me nyuam sawv daws tuaj Valentine lawm. Peb tuaj nram no kuj lom zem kawg thiab na yom. Ces hnub no ces peb tuaj tseem nyuam qhuav tab tom rau xwb. Es nej txhob maj tawm es nrog kuv saib. Hnub no peb tuaj coob kawg thiab os, tuaj Valentine ntawm no. Poj niam hnub na, hnub no peb tuaj kuj txhom tau ntses ntau heev thiab, tau ntses thiab. No kis tom koj, tom koj na, mov tsis mov tom koj mov. Nej tus nyob qhov twg tuaj koom lawm, hnub no tuaj koom peb uas no Valentine lom zem kawg hnub no, tsoom phooj ywg. Nram no kuj coob, lom zem kawg, hnub no peb kuj tuaj coob kawg thiab. Tseem ua tais ntshav cia loj loj thiab. Yog nej nyob ze mas tuaj koom lawm. Nyob ze qhov twg tuaj koom lawm. Hnub no mas yeej tau muaj plaub tsib kiam npias diam mas tsis qaug mas yeej tsis hais li xwb. Hnub no mas yeej qaug xwb thiaj tas xwb. Hnub no mas npab npua pais haus kom tas, tsis tas mas yeej tso cov npias kuv haus. Tuaj tom ko no, tuaj tom ko. Tom ko. Hnub no mus tab tab npab, peb coj cov poj niam me nyuam sawv daws mus du lịch, peb coj noj ntses, muaj ntses, xeeb lwb, kuv yog uas xeev Vaj Yab pem Xab lawm, lub zos uas Xab Npe, Xab Pub Ywg, kwv tij neej tsa sawv daws, nyob ze tij khiv tuaj koom peb tam sim no. Peb tseem tab tom yuav noj npias kuj ntau, tshaib los kuj ntau ces ntag. Cov ntses no mas loj tag nrho li, muaj ib tag nrho no thiab. Ntses los muaj, txiv qaub muaj, npias muaj, qab zib los muaj, cawv los muaj. Cov ntses no mas yog cov uas ntses lawv hais tias uas txhuam hauv zeb qab kawg. Tus ntses no qab tas tas tus ntses no. Bắt đầu. Bắt đầu nào. Los, los huv si lawm. Kwv tij, los huv si. Noj na. Bắt đầu, hai ba, khib npias, khib npias. Nej cov poj niam tom ko, khib npias, khib npias, nej tsis haus cawv nej puas khib. Tais, tais, tais. Haus, peb haus, los. Los. Los, los. Nej cov nyab thiab cov poj niam me nyuam sawv daws los, los huv si. Zoo siab. Poj niam hlub ces peb kuj tuaj noj yooj cov poj niam thiab. Zoo siab. Xyoo no mas peb noj nram kwj ha nram hav dej no, lwm xyoo mas peb mus noj puag pem roob kho siab. Peb kom ntau plaws pem roob kho siab. Hnub no yog hnub peb tuaj ua kev zoo siab coj cov poj niam tuaj mus yos hav dej thiab yos hav khaub thiab noj ntses. Peb tus tuam tseem mas yog tus khwv kaus ntag lauj. Tus tuam tseem no kuv xav kuv yuav muab lub kaus no tseg na. Ua li xav tab vim koj cai nws tus tseem nws yog tus loj, tab mas tsis yog na, nws ua li mas tsoo tsoo roj tsis koj mus puas tod na. Xav tsis kub tsis kav. Los nyab ne, los mas. Kav liam tsis tso. Kav liam tsis tso. Kwv tij, no, ua li pas tus no, qab kawg tus no. Tus ko mas yuav tau pas xwb, koj loj koj tuaj tau. Peb mam tiv, sib tiv na. Kuv tau ntses tau them thiab. Mov mas kwv txawb, mov mas tsuas ncaj tiag no lawm. No lawm, nej cov nyab cov poj niam no lawm, nej cov kwv tij los no lawm. Tes ob, tes ob mas tseem kuam tas kawg quán npias na. Tau tiag, twb haus ib tes mas tes no mas tseem tas. Tau. Tsis paub tes ob tes peb tab sis mas kwv haus tas tas thiab os. Tab mas tab tes mas nws huam dhau na, nws laub tiag kom yeej tas kiag na. Ub, txhia hnub no kuv zaum tsis tau kiag tab hnub no mas kuv zaum kuv ywb ne. Ub, yus, kuv mas Pob tawb kom muab nqa lawm. Muab no los tig hauv mas. Muab no los tig hauv, tig hauv, tig hauv no. Yog, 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 yog. Ua cas peb tus ais hais lus cab tsib tsis tuaj. Hnub no peb tus ais hais lus cab tsib lam tuaj mas. Lawv mus pem hauv laj muas os lawv cov na. Yuav tsis muaj, ces nyob tsoom vwj thiab mas nyob pov lawv, lawv kev mus tsis. Yog li mas yog li lawm. Lawv teem lub laib, teem rau hluas nkauj. Lawv tuaj nyob ntawm tsev ko mas, tos tau cov pov tuaj xwb mas. Niam tais mas mus nram ua ntsoov mus nram laj muas lawm. Niam tais yuav tsis mus. Thoob los. Haus kom tau na. Tsis peb cim rau nej os.